zocingo masijonga ke into yokuba ingaba thina simkhawulela njani ngakwelethu icala 90.6 98.4 uyokutsho ke phaa ku-99.9. Thatha amandla matha sigoduke Kwingxoxo le-Breakfast Show siqala iveki ngamandla amatha. rhoqo ngemivulo with our motivational speakers. 2026 raf kushintshe inamba akushintsha umuntu. Siqala iveki ngamandla amatha. Right, 22 imizuzu emva kwetsimbi ka-8 o'clock besenjilo ndathi sinayo i-motivational speaker yethu ke phaa kuZoom uyasifumana phaa kwikhasi lethu likaFacebook elithi Vukani Community Radio. Uke uthatha amandla ugoduke nawe ngalebina namhlanje sisajongene neveki ende uzawadinga loo mandla. Ndiphethe uSongezo Cengimbo nkokheli yam mandukwamkele enkqubeni ndikunikela ithuba uzibulisele kumphulaphuli wesikhululo iVukani Community Radio ingakumbi owencuthu lwe-breakfast. Molweni I hope ni right. Igama lami nguSongezo wakwaCengimbo. I'm happy to be part of the show. Andiqali ke uba part of le show but ke kuyavakala ukuba ke izinto zam noko zitsho mandithathe lithuba ke also to ukwamkela wonke umuntu omameleyo kuloo ndawo akuyo. Noba uvuka usendleleni emsebenzini noba uyavuka kusasa noba usalele kodwa uthe xa iguquka makavule iradio. Ndibulisa wonke umuntu. Enkosi. MntakaCengimbo sithi xa siyibiza le feature apha kwinkqubo uncuthu lwe-breakfast sithi thatha amandla sigoduke. Ndiyaqonda into yokuba ukhona umphako osiphathele wona, ikhona laa nto kuthiwa kukutya komphefumlo osiphethele kona ngaletsina namhlanje. Ndikunika iqonga lelakho nkokheli, khawusiphakele usiphethele ntoni namhlanje? Enkosi. Mandibulele again for the opportunity ne. Into eyona namhlanje bendifuna uyithetha into yokuba ndiyaqonda ukuba kukhona abantu abenze i-mistake kule veki iphelileyo. Bacinga uba hayi kule veki lena ubomi abuzuhamba kule veki singena kuyo, but into ebendizayithetha into yokuba i-mistake zezona zakha umntu. Eyona nto ebalulekileyo yinto yokuba xa uvuka kusasa uyazixelela uyaphinda uyazama. Xa uvuka kusasa uyazixelela ukuba ubomi abuphelanga. Yabo phandle apha wonke umntu kukhona abangavukanga ngelishwa namhlanje, but kuba wena uvukile it means uba le opportunity uyinikiweyo yithathe. Kukho aba baqale ukubhala i-exams last week. Eza exams last week zezabantu aba-upgradeayo, zezabantu abadala abadicide uphinda bayofunda. Nalena ke message iya nakubo. Ithemba alipheli, ithemba mele uba alipheli. Ukhuthaza nje wonke umuntu ukuba namhlanje iselonye usuku loba umuntu aphinde azame, aphinde abe ngulo mntu afuna uba nguye. Mandibulele. Hey, mntakaCengimbo uthethe kwavukotheka nkokheli yam. Wadikhumbuza intetho ethi uyaqonda into yokuba xa ukwi-comfort zone akukho kukhula kwi-comfort zone. Kodwa xa ungumntu osoloko ezama esenza impazamo kukhona ukukhula okuthile, there is i-growth. Ingabe ubunyani baloo nto bungakanani mntakaCengimbo? Hey, ubunyani balo bukhulu kuba nami ndiyacinga ukuba ndingumntu ke ozilolongayo, ndingumntu ojogayo ke. Every day ndiye ndivuke kusasa ndiqoma namhlanje hayi andizivi ngathi ndizawukwazi ukubaleka namhlanje, inoba ndizawuphela nje kwalapha i-1 kilometer. Kodwa ke ndiqoma no man, andikwazi uba kwi-comfort zone yam. I-comfort zone le ke ngoku ibangela umntu aphela amandla, ibangela uba umntu angaprogress ebomini abe ngulo mntu afuna uba nguye. So mna ndiye ndivuke ndiqombe hayi ndizixelele uba hayi ndawuzama nje loo 1 kilometer ndibone nje ndizibone ke sendibaleka loo 3 kilometers loo 5 kilometers. Ndiqombe hayi ke nyhani into yokuba yongabikho uyozikhupha kwi-comfort zone ibalulekile kakhulu kuba
emva kwaloo the joys that you get from being outside of your comfort zone zinto zinkulu kakhulu. You know, you come back after wenze loo nto ubungafuni uyenza or then uphumelele kuyo ubuye uba man noko man ndiziva ndinto ndonwabile, ndizeva ingathi le mini nale veki ndizakwazi into uyithatha ngamandla. Mntakacengimbo, phambi kokuba ndibe kanti ndiyakuphungula nje just ukumsamarizela umphulaphuli kumxholo besithetha ngawo namhlanje ke kuthatha amandla, sigoduke nje amazwi okugqibela ukuyishwankathela, uthini kahle kahle kumphulaphuli ngale ntsena namhlanje? Nakule ntsena namhlanje eyona nto ndiyithethayo yinto yokuba vuka uhambe uphinde uzame. Vuka uzivuthulule uphinde uzame. Le veki zonke into ezenzekileyo kule veki iphelileyo ekhange uzithande okanye khange ufilishe ngathi zizinto ezikwenze wasatisfied ngobomi bakho, le veki olusuku is another day. Olusuku is another day to uphinde uzame, uphinde ubuyele. Kuthiwa you get back to the drawing board. Xa ufika kuloo drawing board uyafika uthi no, le into khandikwazi uyenza kule veki iphelileyo okanye andiyenzanga kakuhle. Kule veki ndingatshintsha ntoni na kuloo nto ndingakwazi uyenza ndiphinde ke ngoku ndizofumana le result ndiyifunayo. So mphulaphuli, ndicela wonke umntu akwazi uthatha amandla kule show, athathe amandla kule ntetho ndiyithethileyo yokuba wake up and give it your best. Thank you. Enkosi kakhulu Mntakacengimbo, uthethe kwavokotheka nkokheli yam. Sibulele kakhulu ke ngexesha lakho. Ndiyathemba into yokuba nomphulaphuli omameleyo oqonda into yokuba ngaba heyi, impazamo endizenzileyo ziyandongamela, ngoku ndiphelelwa ngamandla, usinikile amandla xa sisithi thatha amandla sigoduke. Wathi hayi, nokuba uzenzile ezo mpazamo kodwa zizo ke ezi ziye zikukhulise ungumntu. Go back to the drawing board. Ndiyithande kakhulu leyo into. Sibulele ke xesha lakho, ube nosuku olumyoli nkokheli yam. Alright. Ndiyabulela kakhulu nawe. Alright, ibingusongezo Cengimbo lowo kwinkqubo kwifeature yethu kwinkqubo uncuthu lwe-breakfast ethi thatha amandla sigoduke. Uthi nokuba uzenza kangakanani na impazamo, there is always a second chance. Go back to the drawing board. Uphinde ke ujonge into yokuba ngaba uzikhuthaza njani, uphinde uthatha amandla, ufezekise ke elo phupha lakho ufuna ukulifezekisa. Imizuzu